Tepuk tangan dumun sekaa gong tiangé bagus-bagus niki. Kan seken bagus-bagus, nyak béncong. Yén ba orang né jelék-jelék nyén sing nyak. Oh, payang, nak mula peduli payang, cang. Ini demen ati, Pak, kemun-kemun dek nyorot, Pak, ngenah gigi makawat nyan. Bé cenik-cenik kéné ya, coba apa né, Pak, né? Bé kéné abet Kak Uwe, Kak Bangpok, béh Kak Nebuang sané. Nah, benjap nya, Kak, nah. Da nang gisang-gisang kéto malu. Tekean malu nah, tekean. Wah, saling sengok jak dadua. Bu, tukar niki, Oka niki, Bapak niki, pang seimbang batang kelod niki kalangné, Bu. Om Swastiastu. Sira ja sing orang Om Swastiastu. Yang kagelah mangkok-angkok li mulih li nyelati. Om Swastiastu. Nah, nyén ja sing Om Swastiastu kagelah mangkok-angkok nyandi mulihné. Eh, engkén né, kondén ngibing. Ya, demen atin tiang mriki ngayah di Tabanan. Di Gianyar koné. Oh, demen sang ngenang sarai. Nah, dini po, beli dini yang ditu. Eh, bo besingnya. Tepuk tangan dulu nah, eh. Kéné né kuat né generasi muda. Sing carané, oh, muda-muda kaku ke sing bani apa? Oh. Si adén yang né, yang mara kelas 2 SD. Nanggu bende. Sira pesengané? Pratnya. Pratnya gén, saklek bangko. Lengkap, nak lengkapin. Sira pesengané? I Madé Widiarta Pratnya Wiguna. Eh, lantang sané. Pas lantang to, uré mémé bedék-bedékan ngaé adan sukoh no. Nyingkat di ujiané. Eh, Sampun ngranjing, eh, sampun ngranjing. Kari ngranjing? Ton. Kari ngranjing? Kari. Usan komit. Ton. Sampun kelas kuda nika? Kelas telu. Telu SD apa SMP, SMA? Kelas telu SD. Kelas telu SD. Apa kan aja di kelas telu SD? Matematika. Matematika. Tuh kan aja besik. Liu. Bin apa bin? PJOK. Ah? PJOK. PJOK. Apa kesingkatan dari PJOK? Olahraga. Eh, ya, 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 ya. Yé, yén tiang dadi guruné, becek 1000 kubang nilai. PJOK. Ah, guru mabalih dini, guru olahraga mabalih dini. Uli dini guru olahraga uli Nyelatai. Ah. Engkén, engkén. Aing. Oh, di sekolah urena magending. Aing. Adi bola kéné muré dia. Ba ngelah tunangan. Aing. Eh, dadi ngalih tunangan awang. Nak, nak, nak kan adi sekolah to kan takona nyén adan, nyén adan mémé, nyén adan bapa gitu. Eh, nyén adan mémé? Nila Sudarmini. Nila Sudarmini, harap ibunya angkat tangan nggih. Ibu ndak nonton sini. Mai, mau malai, mai, mai. Eh, eh, eh. Bisi ngenyak-ngenyak angkéto melang nak, eh. Kan mémé, ya, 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 ya. Tuh mémé. Ulang, ulang, Mépok. Ulang. Eh, nyén adan bapak, eh? Ketut Martana. I Ketut Martana dan i siapa namanya ibunya? Ilu Sudarmini. Eh, ini, ini, Sudarmini. Eh, nama anaknya Pradnya. Dan dia tidak ngeranjing katanya. Tapi dia kelas 3. Ah, sing ngeranjing, tapi kelas telu SD gitu. Ngeranjing. Da ja kétang munyi ngeranjing. Mulai kéto nak li Nyelatai ya. Asli dini, Sakuwung. Ara jak jengis bangka. Wé, Nyelati to désa apa léak ki Begung? Lingah désa Nyelati yé. Désa Banjar apa Banjar? Banjar Nyelati, Désa Kuwung, Kecamatan Mengwi, Badung. Woi, tepuk tangan, tepuk tangan. Tuh bapak eh. Adi sing siap-siap ungutné uli tuni. Ini harus ngibing nah. Eh, ngibingan mau jegég masa sing nyak. Aduh, sing nyak. Eh, moné téh, dija liang saé di Nyelati mok moné jegég né. Bang Cak, eh, mok jomblo tawang, nyak dadi tunangan mok, eh. Aing. Épan orang aing. Nah, negak malu nyak harus ngibing nah. Eh. Mulai saklek bangka panak Ibu Sudarmini ya. Jerangku, mangkin ngibing jerangku. Segera jerangku. Dah, ija ada nak truna dini jeg. Lah ati da kamera liu kok.